Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireninso abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachitatu pa 22 November chaka cha 2023. Pa 22 November timalemekeza Cecilia Oyera amene ndi nkhoswe ya oyimba onse mu mpingo. So inu amakwaya nkhoswe yanu ndi Cecilia amene ndi nkhoswe wa onse amalakatula, amene ndi nkhoswe ya onse amene amasunga chiyero, purity, ndi nkhoswe ya anthu amene akufuna kukhala amalitiri m'moyo wawo. Cecilia anabadwira banja lochita bwino, banja lolemera, banja la chuma. Ndipo atabadwa, monga zimakhalira nthawi imeneyo, adampereka kuti akakhala mkazi wa banja lachifumu. Choncho adampereka kwa mwamuna wina dzina lake Valeriano. Komano Cecilia, chifukwa choti adapanga lonjezo ndi Mulungu wake kuti sadzadziwa mwamuna mpaka atakhala ndi ukwati woyera komanso Mkhristu mnzake, chinachitika nchoti ataperekedwa ku banja kuja, atadalitsa ukwati uja Papa Urban, Cecilia ananena kuti, M'maloto mwanga mngelo wandiuza kuti inuyo musadziwane ndi ine, kumuuza mwamuna wake, mpaka pokhapokha mngelo wa Ambuye atakuyankhulani. Nde mwamuna wake uja anafunsa kuti zitheka bwanji? Cecilia ananena kuti mupite kwa apapa akakuuzeni kuti mngelo wa Ambuye akuyankhulani bwanji. Atapita kumene kuja Valeriano anamuuza apapa kuti uyambe klasi. Anapanga klasi bwinobwino mpaka kubatizika. Ndipo chifukwa cha chikhulupiriro chake anathandiza mwamuna wake kulowa mu mpingo, anathandiza mwamuna wake kuyamba kupemphera. Kodi inu atsikana ndinu okonzeka to influence your future husband kuti akutsateni ku chipembedzo? Ambiri timangogiva kuti abasi kandi mpingo Z, kandi mpingo Y, kandi mpingo D, kuti bola banja ine ndipite kumeneko. Aa, Cecilia ndi chitsanzo chakulimbika mchikhulupiriro, kupangitsa ena kuti adziwe chikhulupiriro choona nkukutsatani. Alipo ambiri amene anakwaniritsa zimenezi, tithokoze Ambuye. Ndipo timamva chifukwa cha chikhulupiriro chake Cecilia anakakamizidwa ndi banja lake kuyamba kupembedza mafumu a nthawi imeneja ndi milungu yawo. Atakana Cecilia anatengedwa kuti akaphedwe. Ndipo ali kokaphedwa, lamulo la nthawi imeneyo munthu amayenera kuti ampange stab, ambaye katatu. Cecilia akuti anambaya koyamba osafa, kachiwiri osafa, kachitatu osafa. Koma lamulo limanena kuti munthu asambaye kanayi. Koma chifukwa kuti anali atambaya kaye katatu, anamusiya pompo kuti afere pompo. Nthawi imene anali kuvutika, the next 3 days asanafe, akuti Cecilia anali kuyimba nyimbo zotamanda Mulungu, nyimbo zolemekeza Mulungu, ngakhale anali mu ululu. Komanso mu nthawi imeneyo anagawa chuma chake. Nchifukwa chaketu ali nkhoswe ya oyimba onse, kuti ngakhale pa mavuto tizipembedza Mulungu. Muli okonzeka bwanji kumtumikira Mulungu mkatikati mwa mavuto anu? Mawu athu oyamba akuchokera m'buku lachiwiri la Amakabeyo, mutu wa 7, ndime ya 1, kudzawerenganso 20 kulekeza 31. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Grace Banda kuchokera ku St Francis Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu tsiku la lero ndi salimo namba 17. Ine nditadzuka ndidakondwa kotheratu pokuonani inu Chauta. The first thing kukangocha kuzikhala kuganiza za Mulungu. The rest will follow. Mawu athu a mu Mthenga Wabwino ndi monga adalembera Luka Oyera, mutu wa 19 ndime ya 11 kulekeza 28. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Rev. Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeninso tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a Malembo Oyera Kuphedwa kwa anyamata 7 a mimba imodzi. Adagwiranso abale 7 pamodzi ndi amayi awo. Mfumu idafuna kuwaumiriza pakuwazunza ndi zikoti ndi zingwe zokwapulira, kuti adye nyama ya nkhumba imene malamulo ankaletsa. Mayi wawo ndiye adakhala wodabwitsa kupambana onse, ndipo ngwoyenera kumkumbukira ndithu. Ngakhale adaona ana ake alikufa tsiku limodzi, Adapirira zimenezo molimba mtima chifukwa chokhulupirira Ambuye. Adalangiza aliyense m'chilankhulo cha makolo ake. Chifukwa cha nzeru zake zotamandika, Adalimbitsa maganizo ake achikazi ndi mtima wachimuna. Adauza ana ake kuti, Ine sindikudziwa kaya inuyo mudapangidwa bwanji m'mimba mwanga. Mpweya ndi moyo sindidakupatseni ndine. Ziwalo za matupi anu sindidakonze ndine. Adachita zimenezo ndi Mlengi wa zonse, amene amakonza za kubadwa kwa anthu ndi kulongosola chiyambi cha zinthu zonse. Mwa chifundo chake adzakubwezeraninso mpweya ndi moyo, poti mwadziiwala chifukwa cha kukonda malamulo ake. Antioko ankaganiza kuti mayiyo akumpeputsa, choncho adaipidwa nawo mawu akewo. Popeza kuti mwana wamng'ono anali moyobe, mfumu idayesa kumkopa osati ndi mawu chabe, koma adalonjeza molumbira kuti adzampatsa chuma ndi zina zambiri zosiririka, akasiya miyambo ya makolo ake. Adatinso adzakhala bwenzi la mfumu nadzalandira udindo wapamwamba. Koma mnyamatayo sadasamale mawu akewo. Apo mfumu idauza mayi wake kuti amlangize mwana wakeyo nzeru zoti apulumutse moyo wake. Mfumuyo itakamba naye kwambiri, mayiyo adavomera kutero. Koma atamuweramira mwana wake uja, adapusitsa mfumu yankhalweyo ponena m'chilankhulo cha makolo ake kuti, Mwana wanga, undimvere chifundo. Ine ndidakusunga miyezi 9 m'mimba mwanga, ndipo ndidakuyamwitsa zaka 3. Ndidakulera, ndidakudyetsa ndi kukusamala mpaka chaka chimene chino. Ndapota nawe, mwana wanga, uyang'ane kumwamba ndi dziko lapansi, uwone zonse zimene zimakhalamo, ndipo uzindikire kuti ndi Mulungu amene adazilenga zonsezo. Pomwe panalibe kanthu kalikonse, momwemonso adalenga mtundu wonse wa anthu. Usamuope wopha anthuyu, koma ulimbe mtima ngati abale ako ndi kulola kufa, kuti mwa chifundo cha Mulungu iwenso ndidzakupeze pamodzi ndi abale akowo. Mayi ake akulankhulabe, mnyamata adati, Kodi anthunu mukudikira chiyani? Malamulo a mfumu sindiwamvera. Ine ndimamvera malamulo amene Mose adasiyira makolo athu. Ndipo iwe amene udaganiza zoyipa zamitundumitundu zosautsira Aheberi, dzanja la Mulungu sudzalilewa ayi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu Mthenga Wabwino monga adalembera Luka Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo anthu ankamva zimene Yesu anali kuyankhula. Tsono adawaphera fanizo, popeza kuti anali pafupi ndi Yerusalemu, ndipo anthuwo ankaganiza kuti Mulungu akukhazikitsa ufumu wake posachedwa. Adati, Munthu wina wa fuko lomveka adapita ku dziko lakutali kukalandira ufumu kuti pambuyo pake akabwerere kwao. Adaitana 10 mwa antchito ake nawapatsa ndalama zasiliva 10, aliyense yakeyake. Adawauza kuti, Bachita nazoni malonda mpaka nditabwera. Koma anthu ake adamkana. Choncho m'mbuyo muno adatuma nthumwi kuti zipite ku dziko lomwelo, nkukanena kuti, Ife sitikufuna konse kuti munthu ameneyu akhale mfumu yathu. Koma iye uja adalandira ufumu uja. Tsono atabwerera kwao adaitanitsa antchito aja adawapatsa ndalamawa kuti adziwe zimene apindula. Oyamba adadza nati, Ambuye, ndalama yanu ija idapindula ndalama 10. Mbuye wake adamuuza kuti, Udachita bwino, ndiwe mtumiki wabwino. Tsono popeza kuti udakhulupirika pa zochepa kwambiri, udzalamulira midzi 10. Wachiwiri adadza nati, Ambuye, ndalama yanu ija idapindula ndalama 50. Iyeyonso mbuye wake adamuuza kuti, Iwe udzalamulira midzi 5. Koma wina anadza nati, Ambuye, Nayi ndalama yanu ija, ndayimanga pakansalu. Ndinkakuopani, popeza kuti ndinu munthu wankhwidzi. Mumalonjerera zimene simudayikize, ndipo mumakolola zimene simunabyale. Apo mbuye wake uja adamuwuza kuti, Ndiwe wantchito oyipa, ndikutsutsa ndi mawu ako omwe. Kani unkadziwa kuti ndine munthu wankhwidzi, amene ndimalonjerera zimene sindidayikize, ndipo ndimakolola pamene sindinabyale? Nanga bwanji osayika ku banki ndalama yangayo, kuti ine pobwerera ndikalandire pamodzi ndi chiwongoladzanja chake? Atatero adauza anthu amene adali pomwepo kuti, Mlandeni ndalamayi, mukayipereke kwa amene ali ndi ndalama makumi khumiyo. Iwo adamuyankha kuti, Pepana ambuye, ameneyu alikhale ndi ndalama 10. Koma iye adati, Ndikunenetsa kuti aliyense amene ali nako kanthu adzamuonjezera zina, koma amene alibe, ngakhale kamene ali nakoko adzamulandabe. Koma adani angawa, aja ankakana kuti ndikhale mfumu yawoyi, bwerani nawoni kuno, muwaphe ine ndikuona. Yesu atanena zimenezi, adatsogolera ophunzira ake kupita ku Yerusalemu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Wavuta ulendo wa ku Yerusalemu. Sitikufuna ameneyu kuti akhale mfumu yathu. Remember, Jesus is giving them a parable. Akuyandikira ku Yerusalemu, akuyankhula ndi anthu aja, akuyankhula ndi ophunzira ake. Mwachidule akufanizira moyo wake omwe. Anthu akumukana mwa njira zosiyanasiyana. Sitikufuna ameneyu kuti akhale mfumu yathu. Ndimafuna kuti polingalira mawu a tsiku la lero, tiyalingalire m'magawo awiri. Poyamba, anthu akunkana Yesu. Kachiwiri, Ambuye Yesu powaphera fanizo akuti mwini munda adauza kuti, Nazi ndalama, bachita nazoni malonda. Tilingalire magawo amenewa. Poyambirira, nchifukwa chani anthu amakana atsogoleri? Nchifukwa chani anthu amakana adindo? Anthu amakana adindo, anthu amakana atsogoleri pa zifukwa zosiyanasiyana. Zina mwa izo, pamene atsogoleri adzitenga ngati kuti iwowo afikapo, promising things they can't do and doing things they never promised. Nde kandife atsogoleri andale, kandife atsogoleri a mpingo, kuyiwala za anthu amene Mulungu adatiyikiza kuti tiatumikire. Nde anthu amanena kuti sitikufuna ameneyu kuti akhale mfumu yathu. Ngakhale ndi anthu omwewo amene adakuyika pa mpando, anthu amathanso kufuula kuti sitikufuna ameneyu kuti akhale mfumu yathu. Why? Because leadership is all about service. Nchifukwa chake tikawerenga Ambuye Yesu omwewa mu uthenga wa Yohane, Yohane 6 ndime ya 15, atadyetsa anthu aja, anthu aja atakhuta, ataona kuti akuchiritsa, si Ambuye Yesu adanena kuti, Ine ndine mpulumutsi wolonjezedwa? Ndi anthu okhaokhawo amene adanena kuti adamuzembera kuti amugwire nkumulonga ufumu. Koma Yesu adadziwa kuti nthawi yake sidakwane, adangozemberera. Sitikufuna kuti ameneyo akhale mfumu yathu. Gawo lachiwiri ndonena kuti Mulungu akasankha anthu, tizimvetsera kuti Mulungu wayikiranji pa udindo. Nthawi zina timachitika pakati pathu, zimachitika m'maparishi, zimachitika mdziko, zimachitika mu ufumu, kuti Mulungu adasankha A, ife nkumakakamiza C. Ndeko tikakamize chotani? Dzanja la Mulungu likalemba, lalemba. Tiye tizivomereza atsogoleri amene tili nawo. Katipatsa wansembe otani pa parish, katipatsa bishop otani, katipatsa mtsogoleri otani, komano ife atsogoleri, let us not abuse that privilege, kuti popeza kuti anasankha ndi Mulungu, chifukwa Mulunguyonso amatha kutikana nkutichotsa pa mpando. Nkhani si imeneyo. Nkhani yayikulu tsiku la lero ndiyonena kuti mfumu ina itazindikira kuti idzabweranso kudzalamulira anthu ake, adawasira kuti ndalama aliyense kuti azichita nazo malonda. This parable is a call to our conduct in the absence of the master. Do business till I come. Bachita nazo ni malonda. Nde Ambuye Yesu adalenga dziko lino lapansi nkutisiyira ifeyo kuti tiziliyendetsa m'malo mwake. Alipo akutithandiza, koma ifeyo nthawi zina we think this world is ours. Ndiye timasiya kusamala chilengedwe, timasiya kusamalana wina ndi mnzake. Kodi Ambuye Yesu asanabwerenso kudzatitenga, tikukhalana motani m'maubale athu? Tikusamalira bwanji chilengedwe? What kind of business am I doing? We are expected to use resourcefully zinthu zimene iye adatisiyira. We are only servants. Mwini wa zinthu zonse ndi anthu onse ndi Mulungu. Chachiwiri, tikuona kuti anthu amene adachita bwino ndi malonda awo. Adanena kuti, "Mbuye wanga, ndalama zanu zija nazi, ndapindula nazo." Woyamba, wachiwiri amayuza formula imene, "Ndalama zanu zija ndapindula nazo, nazi." The two servants worked hard and made more profits. Each of the two credited his success to the master. Aliyense zimene adapanga nazozo amanena kuti, "Ndalama zanu," meaning amazindikira kuti ndidachita bwino chifukwa cha inu. Ambiri zinthu zikatiyendera timamuyiwala Mulungu, ndi timati, "Ndidachita bwino chifukwa cha nzeru zanga, ine sindimadwaladwa, ine ndimadzisamalira, ine ndimapanga mafizo." Ayi, let every success that we've experienced in life be credited to Jesus. Kachitatu, tikuona kuti zabwino zimene Mulungu adatipatsa, be it authority, be it power, the reward of a faithful servant is not the rest, rather is more service. Awiri oyambirira aja amene adachita bwino adapatsa midzi yambiri yoti alamulire. Amene adapindula ndalama zisanu adampatsanso midzi isanu yoti azilamulira. Ambiri tikachita bwino timafuna tizipuma, "Ndachitako za Ambuye, ine ndatumikira kokwanira." Ayi, the more you are given, the more you have to give back to God. Iwo amene adachita bwino, iwo amene adasungitsa zambiri, ameneranso alamulire midzi yambiri, meaning zimene ndidalandirazo ndikuyeneranso kuzigawa mwambiri, ndikuyenera ndidziphe nayo ntchito ya Ambuye. Koma ambiri timati Mulungu akatipatsa mphamvu zambiri, akatipatsa chuma chambiri, m'malo moti titumikirenso ambiri, m'malo moti tipangenso reach out kwa ambiri, ife timadzikundikira, ife timayiwala ena. Tibwere kwa wantchito mzathuyu amene adalephera kupindula nazo. Adalephera chifukwa chachani? Tamva zinthu ziwiri: adali ndi mantha komanso adali waulesi. Kulibe chinthu choposa chimene Mulungu amadana nacho ngati mantha komanso ulesi. Timakhala ndi mantha kuti our God ndi oposa china chilichonse, nchifukwa timamboyikapo tinthu tina kuti, "Ah, inde za Mulungu zizili apa, tichitekonso zachikuda." Ayi, don't be afraid when God is on your side. Kenaka ambiri ndife aulesi. "Iyi sitingakwanitsa, iyi zandikulira msinkhu, iyi zimenezi zadutsa wamuyeso." Ayi, Ambuye Yesu alipo. Ifeyo tichotse mantha, tichotse ulesi. Let us work hard for the common good. Let us work hard for our own spiritual development. Kenaka Ambuye chimene amatipatsira ndalama, Ambuye chimene amatipatsira chuma, Ambuye chimene amatipatsira moyo olimba, Ambuye chimene amatipatsira madalitso osiyanasiyana, sikutipangitsa ifeyo kuti tipange phindu lochulukirachulukira, ayi. The plan of the master was not to make more money by his servants, but rather to make them grow their character. He didn't need them to make more money, but they needed to work with him to build their character. Mulungu zimene amatipatsira zabwino, madalitso ake osiyanasiyana, sinde kuti ife tizingopanga phindu m'moyo mwathu. Phindu ena ndilofunikira, koma amafuna ndi zimene adatipatsalo tipange khalidwe labwino, tikhale ndi umunthu, tikhale ndi mwambo. Ambiri Mulungu adatipatsa zosiyanasiyana, m'malo mopanga umunthu timangoyang'ana tipeze phindu lochuluka, phindu lochuluka. Ayi, Mulungu amafuna kuti zimene adatipatsa nazozo tipange nazo khalidwe labwino lonena kuti ena akationa ndi zimene tili nazozo azilemekeza nazo Mulungu. Tithandizeni Ambuye tsiku la lero pamene tikukondwera Sisiliya Woyera kuti tizikuyimbirani nyimbo za matamando ndi chuma chimene mudatipatsa nacho. Ife atsogoleri tidziwe kuti ndi zabwino zimene Mulungu adatipatsa is meant for others to praise God as well. Ife amene tili ndi maudindo tisapangitse ena kuti anene kuti, "Sindikufuna kuti ameneyo akhale mfumu yathu, sitikufuna kuti ameneyo akhale mtsogoleri wathu, sitikufuna ameneyo akhale wansembe wathu, sitikufuna ameneyo akhale MP wathu, sitikufuna ameneyo akhale president wathu." Zimenezo zitengera mmene inu ndine tikugwiritsira ntchito zimene Mulungu adatisungitsa. Mulungu lero dalitsani atsogoleri onse, dalitsani anthu onse amene amakuyimbirani potsatira chitsanzo cha Sisiliya Woyera, kuti ndi mphatso zimene mudatipatsa tikokerane wina ndi mnzake poperekezana ku moyo osatha. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Do you